Пістің республикада халғанҷы чылларда культура учреждениелерінің саны илееде ӧс парыбысхан. 7 чыл аразына андағ 18 тура пӱдірілген. Аймах хазна программалары хоостыра республика паза орындағы бюджеттер хабазиинаң олох тус аразына 170 азыра культура учреждениезі атыхталған. Ол тоғыс узарадылча. Иди Аршандағы клубта тӱрчедең кӧзенектер алыстырылар. Мындағ тоғыстарны культура тоғынҷылары хаҷанох сахтааннар. 30 чыл азыра тур салған кӧзенектер іріктеп парғаннар, чиліг кӱннерде тӱс парарға даа айабастар. Амды аал чӧбінің ізебінде тыхтағ тоғыстарына ахча пар. Пістің аал пазы пӱӱл ахча пирербіс теен 800, аны піс кӧзенектер идербіс. Пістің кӧзенектер пу турада уғаа кӧп. 50 азыра кӧзенек. Ам аның прай кӱске читіре, хысха читіре иділ парар. Ханҷа пір кӧзенекті алыстырыбысчабыс, турабыс таа чылығ полар, сағынчам, таснаң даа кӧрімі алыс парар. Аршандағы клубта пастағы килкім тыхтағ тоғыстары ирткен чылда пасталған. Анда даа хыр алыстырылған. Ідӧк пастағы хадылда нинҷе дее наа кӧзенек турғызылған. Килер туста тізең ідӧк кӧрігҷілер залы наачылалары кӧрілче. Ол кирекке аймахтың бюджедінең ахча позыдылар. Прай 1 миллион 100 азыра муң салковай хорадылары санал парған. Тендер иртірілер пу кӱннерде. Пӱдірігҷілерге чылның соох тузында хайынарға килізер. Ол туста клуб олох оңдайнаң тохтағ чох тоғынар. Пістің библиотека хости мында. Библиотека тоғынҷылары, минің тоғынҷыларым, аллаҷахтардаң хада кӧп нимелер иртірчелер. Прай тоғысты хада апарчабыс. Школаның палалары, школанаң палғалыс тутчабыс, садиктең ідӧк палғалыс тутчабыс, улуғлары садиктең хорға чӧрчелер. Паза пістің больница пар мында, больницаның тоғынҷылары, ханҷа пір улуғ мероприятиелерде олар араласчалар пістең хада. Ағаа хоза пу айдох Аршан аалның чуртағҷыларына чапсых сыйых тимнелче. Клубтың сценазында республиканың саблығ артизі Людмила Арыштаеваның паза пасха хан чирлерінде дее саблан парған «Алаш» фольклор ӧмезінің ойыннары полары кӧрілче.